Pulang langsung ke web song hanya hai ini ani total video wo dan ke web song noro sini khoroksa Paritush Debbarma sini Tipra Motha ni Tipra sarokno tejolnai te eba chapnai ni leader bono hinai Kheno Jolijak Kha te amoni ulo tanggai Tipra Motha o thanchake tongmani tanggai borok yakagoi oino party o थांनानै नांखा दिनै आबुनो से स्राय के सावै खनारनाय बायप सं गांके पुलानो खरकसा किनि ताखौ Paritush Debbarma बपुला Tipra Motha o bono tiprasa lukurokno naikoli tongnai te tejuli tongnai hinai kaisa leader Kheno Jolijak Kha te amoni ulo hota mongkha Tipra Motha ni te gobangma kotor pot bai pot songjak bai kita pau banglai kha pau banglai man ulo hota mongkha bokha bai bokha koilai kaisa party ni te kaisa party ko thangai tabuk Belai Kheno dukho nanglai kha te tiprasa budi laya hinai tabuk wansuk laika te kha khamnang laika bayap song gangkem Tipra Motha ni 230 family BJP o joining rekha amoni ulo Belai Kheno chini tiprasa ro dukho nangjak laika ba tabuk phano chini tiprasa ro asuk pano budi laya te tiprasa hinai kethalaya hinai social media rago gobang mano nai tongnai viewers rok te lukuro borok comment rok khai salaika bayap song hingke Belai Kheno kha khamjaknai kong tangai hingka hingke 230 family aro komse kom maximum 950 eba 1000 ongnai voter asukni family ni hingkai bayap song Belai Kheno kha khamjaknai ko tangai hingka hingke जों jora o जों tabo kaisa party bai te kaisa party no जों winner khaina hingka hingke kaisa vote bai se phelui thango bayap song phiaba tini 230 voter hingke Belai Kheno magna tei amoni ulo chini tako Paritush Debbarma bosakra chini tabuk tei gobangma present o MDC MLA te present o tabuk pot songjagoi tongnai rok borok no saka chini tiprasa bai tiprasa rok ba tiprasa bai tiprasa pano oro ang ahai sadharon borok जों साधारण borok bai साधारण borok hingka hingke yang waisa thanglaio yang waisa phailai waisa thanglaio khaino or nanglaio bolai laio toklaio abo hai kheno thio nei phiaba neta mantri rok hingke borok khai direct kethalajak chini tiprasa bai kaisa party ni tiprasa bai te kaisa party ni tiprasa khai bolaio toklaio abo hai kheno thilai tongo nei bosaka phiaba neta bai neta hingkai kufajak ba milijak hinai sao tiprasa rokni jongjal bahai te hamsinai tiprasa rokni jongjal hamya ni bo sai sire khonaka serai ke camera bwskango hingka bayap song okoborok kubui de na ereng de tabuk jorotui जों abo rokno asuk sanani thangbiya जों next par hingka hingke जों abo kubui de na ereng जों serai keno norokno thunmani bagoi ang tubunai bayap song hingke Belai Kheno uanama singsa tangai hingka hingke neta bai mantri eba MDC MLA borok no sajaktui borok bai borok se milijak hingka hingke chini tiprasa rok asuk kaphai tong hinai bahai chini mannai te tiprasa rok bahai bati hinai chini obo se bwskango uanamung te naharmung bayap song जों bahai katinai जों bahai chini manthai mannai chini ha bahai जों kwthari tonnai Tipra hasteo obo se chini thinango naharmung omo simi no omo kwrwi hingka hingke chini thinangbo paikha chini tiprasa dophabo paikha bebangno komori thangjuk hinai hingka hingke bayap song norok bujikrang kha khlaio tinini Paritush Debbarma bo serai kok samano tini norok no ang subai sukrubui cherei saka bayap song tini video asuk norok paitha jona norok no Belai Kheno hambai।